Rikala bener ada di naik panggung. Bang ada gaya. Hah? Kandang. Hah? Tangkep tangkis. Asik. Men kandang tangkep polisi. Coba yang mesti polisi. Adi kandang tangkep tangkis. Nah, to istilahné di drama gong. Oké, Don. Karena pemain drama gong sing ada ngigel, wah, matandang, matangkep, matangkis. Oké, Don. Ha. Kéngkén asané si jelema matah, gelur-gelur dini di kalangé pang nyak lebeng, to pemain drama. Apa nyak lebeng? Ha? Lab-lab gitu. Magic gel anggon. Udah kerjaan apa ini lebeng anggon. Do mék abu kremasi, Win. Nang tak temen to. Nggih. Iya nemoné dap-dap kerta bumi di dini. Nah. Di jagat Karang Tanggul. Betul. Nyén kadén sing nganang. Sira. Siapa sih lo? Sing ada lén mula duah murdaning jagaté. Betul. Mabesikan kawan para gustiné, para pepatih. Para patih. Nunggil lantas ri sajeroning Anyaka Praja. Oh. Gegelaran Sang Anyaka Praja makaluir Asta Brata. Ampun. Panca Stiti Darmeng Prabu. Nggih. Suba jangkep. Jangkep. Damel panita. Nah. Jang bengong di dia. Ini ada pada maya bakal tangkil. Kacang wénten puparuman puniki. Hah? Kamu nak musik. Oke. Inggih. Gaduh, gaduh. Rasa bengong titiang pangawit duké. Ngantenang ri sapuja Cokor Déwa kami mangkin. Yadiastun nunggal Cokor Déwa ngrajaken jagat Karang Tanggulé. Tan séda, tan mina, tan ngasorang bukati. Sang aluih sané nyaka praja. Duang sami gegelang Cokor Déwa. Rikala ngamundarang pantaran sampun jangkep. Paman. Ya. Sing nyanang paman sanget amuji, Bang. Adané gelah buka kéné ulian nyé. Sing ulian dua pamané ngeterang ya I Panjak. Dong awanan I Panjak makejang sumuyung ngaturang bakti marep kapin. Yadiastun gelah wong pawistri ngamel jagat kéto nyén paman. Apa man buin lah raos. Gegertan jagat, baktin ya I Panjak, sing ada lempar. Nyén ngawinang paman mas. Apa buin lantas né jani? Wewangunané makejang pada suba pragat. Truna truniné bisa yang ngalih tongos. Ngudiang patutné. Cenik-cenik kéto masih. Né lingsir-lingsir, né lolo, né muani-muani, melayang medudukan, melayang medejaitan, kéto masih né bayang. Kumawe suka yang rakabeh, kesayan ikang papu nahan prayunan. Banyak duéné sampun kedék pekenyung mangkin waktu. Sané kuasan kemaratan, kemiskinan sampun ten wénten saking rencana. Sing ada lakar bang kanti makento kéto raosang. Pamekasné jani, buka sarat saja nglanain paman. Bang prasida pedek tangkil dini diajeng gelah. Mapan ada mula niku manti sarat lakar baosang gelah. Inggih napi dados yén gumanti kangkat titiang sauninga, ketélan titiang baos, ketélan titiang baos. Sahanan titah baos, pacang punut titiang. Paman kadén suba nawang. Gelah suba nyangsan lingsir. Sing kena ban gelah, angkihan gelah ban nyilih. Yéning jani saja gelah seger buka jati mula, nyén nawang bin mani. Séda lantas gelah. Tondén lantas gelah prasida. Bakal ninah untuk I Cening Bagus ngentos kelingsiran gelah gitu. Dados Cokor Déwa, pacang maos indik panyerdiné sapunika. Wah, beneh pesan. Yén kabiasa punika, menawi sayanak patut nénten ring ajeng sami mangkin. Pamekas cai Pétruk? Ya. Dija Gustin cainé? Oh, dija pacang menang. Nah, harus tangkil. Cainé. Panggil, dong. Kéto nyén gegaduhan gustén cainé. Ida anak sampun rauh. Ibu. Nah, kemudian Déwa ditu. Anak muda megasgas. Déwék bajang da kéto anggon ragané. Pén pidan men laku yén kéné unduké. Majalan pang alep, matingkah pang luung. Seranang, serénéng, cara nak buduh to kéto. Men yén sing kéto sing payu adin tiang, Bu. Adi kéto? Men yén jani tegtegang nyén ada nanya ngangguang kéné potongané. Yén suba melah malaksana, alus alon. Dané utama, dané kalaku pamekas i déwané. Cara godong embong to kéné potongané déwané. Jeg sing taén ngoyong jumah, sing taén ngoyong di puri. Pragat malali, pragat matajen. Yén sing telah pesan sing budal, sing ka puri. Men yén sing telah pesan budal, ngelah tangkil ka puri sing ada, Dok. Nggih. Harus masih kéto. Balik tunasan. Eh, Bro. Udah, Dok. Dija kan jatiné kajak gustén cainé. Oh, dija nang ngiringang kayun di anak. Dija nang dija ngiringang. Ya, pitung bulan, pitung dina, Udah, Rai. Nah, duluan ini tiang parek, kan? Jauh nih, kan, tiang ini, kan, kan? Paman Pétro. Paman Pétro. Ya. Yén nutur duat. Nggih. Ngaba satua duat. Nuturang panak, nuturang pisaga duat. Nang nyekolih sebeng i mémé. Nggih. Mémé ibu kéto nak, eh? Ibu. Éngkén sebeng ibuné né? Kéto. Nang nyekolih. Prajani sal suba ada i Paman Agung. Makenyir, main mata. Sing inget sing ngelah panak bajang. Bén pidan lakar payu bajang. Yén mémé négén babuang buka kéné. Kéngkén lantas panadéné. Wéh. Eh, Adi. Sing dadi nak bener kéto. Ngrasang kéto. Ibu nak mayadnya ngajak Paman Agung. Pangabih dija Sang Pararatu, pangabih ada. Satmaka pawayangan dija lawat pangabih ada. Oh, nak mayadnya sing gawang adi mayadnya. Nak mayadnya lalu. Mangkin beli. Artinya Paman Agung mayadnya. Mayadnya, bacakan panca yadnya né. Apa? Ada déwa yadnya, ada buta yadnya. Ini alen. Apa? Mitra yadnya. Eh! Nyajang sajan pamekas i déwa dan cening ayu, cening bagus i déwa. Ibu mapangidik kapin ragané déwané. Melang pesan padingehang. Ibuné nak suba nyangsan lingsir, ingetang ragané, ingetang puriné. Yén sing mula i déwa ning ngitungang puriné, nyén orin ibu buin. Kemudian tiang nikang ibu ngitungang puri, menyen, menyen. Ada penyeroan, ada Pétruk, yén daki sampatan. Kemudian tiang orin ibu nikang puri. Mau bersih, mereresik ini sing ja kuangan. Ngentos kelingsiran. Nawak titiang mabuk. Ina yang lawa-lawa nunggu eka yang ayu, sandang mapikayun Cokor Déwa. Kadi baosipun Cokor Déwa, wantah ngraga medal putra, sané sinunggal puniki patut ngredi. Linggih Idaipun Cokor Déwa, sang sapasira malih. Kayun Cokor Déwa mas di puri pacang dados napi, nanang kocokan, mabotos tajam kan sapunika. Nak sing ada nyén buin lakar glantingin ibu. Siap, Iri. Wah, ragané déwa dogén. Nyén buin, sing ada nyén dini di puri. Jagat Karang Tanggulé titiang sané jadi bajang ambel. Dadi raja melah to. Piring mangkin duaning panikan biang ipun Cokor Déwa sapunika, sira malih pacang nyeledi. Yén gelah dadi raja, cing dadi Patih Agung. Duaning wénten, duaning ampun wénten. Patih Agung apa kok kita saro lindung? Ibu. Ibu, Ibu. Nggih. Yén belin tiang dadi raja, tiang dadi pendamping nih. Adi kéto? Kan raja yang sing ada pendamping. Sing dadi kéto. Ibu. Nggih. Yén tiang ngamel gumi dini ngisiang jagat Karang Tanggulé, nah, patut wénten pendamping kadi dampingken Yati. Mula saja kedampingin ban Arda Nareswari. Wantah patut kadi pikayun Cokor Déwa. Yén sadurung pacang linggihin singasana patut kadampingin antuk Arda Nareswari. Mangkin jeg lancaran Cokor Déwa. Dija kayun pacang lancaran. Yén wénten arsa ring panyeroan, wénten arsa ring semeton, yata ring pepadan ring Palungguh Cokor Déwa, jeg banggiang titiang. Yén pacang dadi apa, Ibu? Nah, ngudiang sing, yén suba I Déwa demen, Ibu nah setuju, Ning. Kok kéné, Ibu? Engkén? Pang sing kéweh ja tiang ngalih anak luh. Ibu yang ngonyang. Tiang kéto adi jeg mamolos, Déwa sing dadi, gamil ke mana adané? Ya, tararahang, duaning wénten pangenika. Nggih, parekané urip. Oh, di cingak jani titiang. Benar. Saran mangkin, macecingak. Ring pasar macecingak, majanten sampun. Sing kuangan kena baja. Adi, iya. Milu nah. Iya, Kang. Aja milu ke bajingan, ke taman. Ke pasar. Nyén nawang ada anak bajang jegég. Ke tengah alasé. Nggih. Duh, ci ngiringang gelah. Aduh, bajang. Ngiringang, Gusti. Nggih. Adi milu. Terus. Adi cara sisia. Cara narang. Milu adi kuala jojo jalan. Adi jojo. Pang sing tawanga beli ngelah nyama jelék kéné. Kunang kénten siapa sih nuénang. Ini, mangkin. Terus, terus. Ibu, titiang mau pamit. Nih, nih. Pang sing malam sanja, Bu, nih. Naik, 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 naik. Paman, rasa wareg tan pun bungah dané nganggo kéto rasayang gelah. Mapan cening bagus suba prasida ngiringang kénkén kayun gelah, Paman. Jadi lan, ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Pramakawi, ngiringang gelah ka mrajan. Dong suba sangkaning pengkung kadi rasa gelah. Muah kayun gelah pang sing sida dina né jani matulak wali budal ka Jakarta. Ané jani mawastu baya né nepukin gelah. Sampunang bas banget Palungguh Cokor I Déwa ring salah suara. Menawi puniki pituduh Ida Sang Hyang Pramakawi. Iring Ida iraga ring dija. Dong suba jani gelah mapasahan iring Ida I Beling. Dija mirib Ida I Beling. Nah. Yén nawang dini seken ada nak luh bajang jegég. Masih. Aduh. Kékéné kedaduané jemak. Yén dados, dados, su, kekalih, su. Apa kéné nah? Napi? Bang Adil. Nggih. Ané landungan. Nggih. Ané berakan ben bedik. Nggih. Tuglah nyuang. Oke. Ah. Ané nika? Ané cenik kedep pacak temu. Hah? Ah, cai ngurusang jadwal tuh. Eh, jero, jero. Langsung, nggih. Nggih, lu. Jero, jero, nah, istri. Ambil ya. Pas. Pas. Anten ya, anten ya. Ah, ini nganten. Nya, nya, nya. Maksudnya, itu sing nya kamu. Mun kéngkén carané ngerayu nak luh? Belog kénten, mun ini mara cewek belog. Adi belog. Mun tuli kuli pakai bukti nak sugih, Ban. Adi sing nya. Adi sing nya. Oh, balik, balik dulu, balik dulu, balik dulu. Pakai, pakai sumun. Niki nak tan kayun. Jaki kelanten kita. Kelanten? Oh, kénten. Niki apa tan kayun tiang, ya? Ah, wah, wah, wah. Wadah, wadah. Terus, wadah. Eh, ada tu ci ulang-ulang, Bro. Bro, maju, Bro. Maju, Bro. Ini. Oh. Dia juang cang. Hah? Ramé mulai cang. Ramé. Wah, ngabuk gelo. Wah, luwung. Begitu sun metataban. Ah. Mati cang kan. Ah. Oh, betul. Bayu besing kuat kayak kenang. Oke. Ini ngancang pang seger kan bekanggo. Oke. Cang sing ngidang pin. Mula-mula ngalih cewek. Enten lu, aku manten lu. Jero, jero anak istri. Hah? Mataken titiang. Ampurang sané wau. Langsung tiang nikin kén jeroné, dot nganten kén jeroné. Amun uling tuni tiang majalan. Nggih. Ka peken né? Ka peken né? Ka taman. Ka taman. Sing ada nak luh bajang jegég ané. Ané siki tu ring Bencingah tu wénten tu. Ah, di Bencingah sing ada. Ané jani kabeneng di tengah alas, bakat. Oh. Berarti jodoh niki tu. Sing mungkin ketemu nak Sing mungkin ketemu nak bajang jegég. Asal nak bagus kadi Déwa Agung nak jegég. Jero anak lanang. Sampunang jeroné ngarsayang sikian titiang. Duaning titiang puniki jadma sampun larangan jero. Ten patut ngarsayang. Yén larangan, larangané corét. Oh. Cemak kan, apa larangan tu? Niki sampun larangan. Titiang awak bener larangan. Oh, iki maksudnya. Iki maksud. Ané di luar larangan. Hah? Ané ini sing ada larangan. Hah? Mau bebas masuk. Ah. Umut sih bebas. Masih ada larangan, kan? Enggak, Déwa Agung harus ada cak. Berarti yén to ada larangan tiket beli. Oke. Eh, jero-jero anak istri. Ah. Tan sida jero nyingakin busanan tiangé. Uling busana. Uling duur udeng tiang bé ngredep. Sarwa sesongketan. Mas medeldel. Mas medeldel. Nih, ajak ke puri. Apa tagih jero nih? Bukan tagih. Ah, mas mirah. Apa tagih jero nih? Apa tagih? Dana. Uruk nes nih. Dana arta ada. Nak sugih. Oh, sugih sing buang tai terus. Hah? Cara ngubuh siap, ngelek-lek, tai takonan. Adi ngubuh siap. Anak lanang. Yadiastun amunapi ja sugih ragun. Bagus jeroné. Titiang nénten prasida pacang ngiring kayun jeroné. Wéh. Duaning titiang puniki sampun madrebé rabi. Nah, sampun madrebé rabi. Yadiastun sugih makajang. Jangan ampunang mikir rabi, ini ampun wénten kayun, wénten arsa. Pengantin itu. Sampun nganten. Pengelakurangan. Nggih. Nyi nguyung, nyi milu-milu, nyi sing masuk pacak, nyi. Gaya kan itu jangan nang beduk. Ya, ya, beduk. Begini pun, Abi. Men kurang jero, men kurang jero dija. Rabi jero dija. Sing ada jadi. Mesti sing ada. Né ajak telu nak wani. Nggih. Yén mula jeroné sing nyak cara halus, cara kasar. Kasar, kan? Jok, Mas, né. Jok. Jok, Mas, né. Yén ada sing ada nyén ini. Nggih. Apa buin wewidangan jagat lain? Nyén kenulung sing. Sampun jeroné mleganang sikian titiang jero. Kan dados melaksana. Pokokné kéné jero, yén uling cenik tiang apa tagih tiang, pasti man. Pasti man. Apa buin jani gelah dot saja ngajak jeroné, jeroné kal nampingin gelah nyeneng nata dini di jagat Karang Tanggul. Jok, jok. Pipi kudiang gelahné jani. Tulungin gelah pipi. Juk, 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 juk. Ayo, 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 ayo. Oh, sini dulu. Juk, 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 juk. Wah, wah. Kéngkén kéné né, kéngkén. Hah. Kurang ajar té ci bani né. Gedé gerak. Ngawag-ngawag. Udah ngelus baju. Jangan ngelus baju. Oh. Ongkep. Héh. Ya ngawag-ngawag, cem-cem, macem-macem. Beli Agung, aget digelis beli rauh nulungin titiang. Yén nénten tiasa punika menawi sapunapi pinadosan titiang beli. Dados mrika mriki beli ngluluh tangan Déwa. Dados puniki panggih beli. Beli Agung. Menika sampun sira. Titiang naler mrika mriki ngrerehin ragan beli. Punika naké lanang. Dak mone lah. Naké marikosa titiang beli Agung. Ajak naké lanang, punika naké para kosoangan Déwa. Inggih, Pak. Nggih, Déwa, nggih. Karena makesiab, baru tuh, karena makesiab. Makesiab, oh. Yén mula, yén kelanang yén mula, kéné konden karuan. Konden karuan. Wéh. Cai jelema mani ajak lu. Oh, yang orang kelan lu. Wéh. Laksanan sini duluan alo. Hah? Saya nawang. Nak lo di tengah alas ajak dado. Tuh, dadi ati cai ajak telu pinaka purusa. Bani ngremih marikosa nak lo. Sing nawang ya. Kembang tutur. Hah? Kembang tutur ci mai ke tengah alas. Eh, jero anak lanang ci ajak telu, eh. Pang ci nawang, nah. Gelah ané nguasa nguasi jagaté dini. Nah, ngénten apa, Nu? Apa tagih gelah? Nggih. Apa tuding nyangkaban jeroné nah. Oh, kuasa. Oh, merasa kén déwék kuasa di bumi ini. Yang kuasa aku tenang, aduh, nian. Héi, da macem-macem. Da liu ngomong, dini centokan dija kenehé. Di pasihé, lautang. Hah? Di lurungé, majalan. Di lurungé. Ya. Di mana? Apa yang itu? Ijo nih, tangtangnya pas wayah. Wayah kan? Di pasihé. Hah? Lautang adung gitu. Yang penting ada. Awas. Tuli. Lawasan mana tangan. Jangan sampai itu. Kudiang, Mak. Jeroné mandi, jeroné purusa, tiang purusa. Iya, lakar bisa dia ini. Anak luh puniki. Men, sujatiné anak luh né nyén? Iya. Nyén jeroné né? Aneruh. Dah, awinan parikosa, jak ngawag. Puniki wantah somah titiang. Oh, tawang, tawang. Somah. Pamela pati itu. Somah. Kén. Kurang ajar. Utawa. Ulah, ulah. Ulah-ulah. Ini sing jero nah, pang sing ngawag jero di gumin tiang, eh. Hah? Pang sing ngawag sing jero di gumin tiang. Sambungan kancut jani. Oh, tukar kamar, tukar kamar. Sambung kancut. Kali, Yur. Titiang ring ungkur kalau ngocok ring. Sing ngelah keris gitu ya, sing ngelah. Sing ngelah keris ini, ya. Lacur ya, lacur. Tawannya kuda karap. Nggih. Dong jo patut monto. Adi rasa di muncak gunung yang kena sini. Oleh. Oh, patut, ya kan? Ini, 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 ini. Mas medender. Mas medender. Di lapangan mendagang bakso, Mas. Ngawag. Engkén. Miripnya cai. Hilang mirip nyalin sini. Masuk, Bedo, masuk. Berpikir, berpikir yang ini. Yén dini lawan ajak lima. Nggih. Ayo menang lah. Yén kalah lah menci jagoan yén luntang lantung payu mati dini tengah alas. Bener, nggih? Ini cara. Wih. Nggih. Ayo, ayo, malu dong rebuk. Ini cara. Wah. Konen masih siap kaon. Ini mulih ke puri aja. Kemudian saungan buin saya akan sini. Aduh, ini. Anu, jero. Aduh. Anu dumun kadutané celepang dumun kadutané. Duaning ipun sampun jerih, sampun ang beli ngunus keris. Waliang kurang kami yang. Mangkin, mangkin dong, jero. Kalau malih, nangkang, jeg ampun, nangkang, malih, jeg kepek. Sané mangkin sampun api. Yén cingak tiang pusakan jeroné, wastu tiang kaon dari kiring tengah alas. Sané mangkin titiang madué kayuwangan, niki wantah rabin jeroné. Niki rabin jeroné. Men jeroné saking napi? Jagi lunga kija. Nunas sampura titiang dumun niki. Ningayang pacangan keduk. Minab ulianipun jeda. Ulian ke bibir ngawag-ngawag. Nah, ulian sapuniki. Jero. Aksamang taler titiang. Sayuwaktiné tetujon tiang wantah jagi ngungsi jagat Depura. Aksamang titiang brangti wau. Minab jeroné uning, sané cén pamarginé sepatutné ngungsi jagat Depura. Ampura jero. Yén indik marginé ring Depura. Depura. Yén titiang, nawang jero. Enggak, kan? Nawang. Apal. Saking wanten duh nika marginé. Duh nika duh. Duh nika Depura. Yén niki paling nampek, né nampek niki jagat Karang Tanggul. Nah, niku paling nampek tuh. Élingin pasemetonané, wantah dados antuk titiang. Ampura titiang duaning lintang menawi laksanan Gusti titiang. Pacang muji jagat ampun wengi. Simpang ya, Nyumun. Simpang, kalau pas semetonan. Dadosnya puniki wantah jagat Karang. Niki jagat Karang Tanggul. Done kari joh. Semeng malih lan kurang. Sampun Ida Aji. Yan tan liwat puniki wantah putraning jagat Karang Tanggul. Hah? Ning itu kada persemetonan. Samang beliau. Jero, mangda nenten nglantur wengi riki ring tengah alas, ngiring simpang ke pondok titiang. Sadangan luhur. Sadangan luhur. Ngiring, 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 ngiring. Oh, simpang, simpang. Ibu. Kéngkén, suba maan Déwa calon rabi. Ibu, yén untuk calon, nika pas titiang. Pas. Pas. Sayuran makanane, nah. Yén ten iwang antuk titiang mangwangsa, menawi ta Ida Anaké Alit saking jagat Kori. Beneh pesan, Paman. Pamekas I Déwa ta cening bagus. Ya, Ibu. Eh! Ibu, Ibu. Ngawag-ngawag bener ini kadén. Ibu, ya. Sing dadi. Cai sing dadi maibu. Dwagung Lingsir kéto nak cai matur kapining gelah. Nggih, Dwagung Lingsir, Ibu. Nggih. Hah? Tadi Dwagung Lingsir. Demi si Ibu. Bagus, waké buktinya. Iya niki. Nggih. Dané Rakrian Agung. Gedé san gerak. Nggih. Sing dadi. Di tempangané jani kagiat sajané. Buka nadaksara. Darmaning tumbén I Déwa tangkil marekapining ibu. Adi lakar raosang I Déwa, ya tetunas I Déwa marekapining ibu. Nang tegarang Déwa matur ning. Ibu Agung. Dados patut sakadi baos Palungguh Ibu. Sayuwaktianipun nunteng manah titiang. Sampun ika taler sarengipun Yati. Né rabin I Déwa? Puniki wantah rabin. Né negak panyeroan I Déwa? Inggih, panyeroan titiang. Né ada dua to? Yang parekan, Bu. Yang parekan. Oh, dong parekan sini. Nggih. Bener kéto kok banci klikis cara tukang penek nyuh. Iya, kéto. Cai, Bo. Jan, jan. Nih, yang nu bajang. Yang sudah. Tanya, bertanya, siap malu. Tembakan juga. Ayo, ya. Matur sisip titiang Ratu, Ibu Agung. Yukti titiang pedek tangkil, ri tepengan mekadi mangkin. Duaning titiang ritatkala pacang ngungsi jagat Daupura. Tan pasamandana titiang kaambahang antuk aum. Nika mawinan kalunta-lunta yukti titiang ring tengah wana. Kemudian dadi belog kéto ajiné déwané. Yén suba déwasané jelék nang ngudang tuuk I Déwa. Né jani déwasa engkal luung adané ning, nang ngudiang Déwa jeg mai. Aksamang titiang Ibu. Puniki sangkaning kedah kayun Yati. Mangda rahinané mangkin pisan. Yati lunga punika ka jagat déwasa. Aksamang. Beli, beli, beli. Jani kan bapeten. Beli sing dadi kijang, beli nginep gubuk ngajak ya. Di. Nih, boy Déwa mirengang busan. Dot tuah rabiné né jak. Masemeton ni Déwa mabeli. Di jani padane Déwa ngidih pelih. Ampun uningang titiang wau. Oh, gitu. Ampun uningang titiang. Nunas iwang, dumun nunas iwang. Coba, coba gelah ben meminta maaf mara. Bu. Sampun, Bu. Yén kéto kéné jawaban Madayu. Inggih. Cening bagus, kéto masih cening ayu, parekan pedona. Cening pang nawang masih. Ibuné naman masih undangan. Né jani suba madan peteng. Dini malu marerepan, bé mani semengan lan bareng-bareng tangkil temu ka Dapura yén kéto. Sareng-sareng tangkil ka Dapura ngiring riki wis kandungan. Atur nih. Kamar ya, oh, ini perantenané, oh, kedasang malu. Oh, benar. Oh, parekané, parekan Beli Agung. Itu aja. Itu aja parekané. Ini gedong. Ah, ini anturan gedong. Itu aja parekané. Nggih, nggih. Loh. Beli Agung. Tuh, parekané di badan kucit Bang Tongos. Titiang satu kamar, satu bed, gitu. Iya, di ijo tuh, di kamar mayit. Ya. Oh, ini kena tong lah, udah kewa. Ayo. Orang Tanggul sing keuangan empukan ini, ya. Iya, sugih, sugih. Sugih, sugih. Ibu-ibu, yén sareng né mani nika éngkén, maéngkén, ya? Mabeli, Déwa mabeli. Déwa nama misan adané. Oh, benar. Benar. Yén sareng né lo nika né. Oh, aja, Om. Om, Om. Om, kapan datang, Om? Hah? Kemudian gitu.